ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯜꯂꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯔꯦꯁꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯩ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯔꯦꯁꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯅꯟꯗꯕꯥꯕꯨꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯟꯗꯕꯥꯕꯨꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯍꯣꯗꯣꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯩꯗꯨ ꯃꯨꯠꯍꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯍꯦꯟꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯗꯅꯅꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯗꯦ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣꯗ ꯇꯥꯙꯟ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯈꯤꯛꯃ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯀꯣꯝꯗ ꯇꯤꯟꯐꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯔꯦꯁꯇꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯔꯦꯁ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯔꯦꯁꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯐꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯃꯥ ꯑꯩꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯤꯔꯝꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯨꯂꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯒꯨꯂꯤꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯩ ꯍꯤꯡꯍꯥꯠ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯔꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯔꯦꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯄꯨꯡ 11 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛꯂꯤꯉꯩ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯂꯤꯟ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯇꯅ
kana kaidoba yaukhiba jatnone I mayam ama tarisibo asumna khanna mahak adum lai mahakna uribadu kana amatadi haidoklamdi asumna sum chatlingai magi makhongda karigumba ama iyan janthabagum tori maduda basantana magi khongra wadu singkhatuna yengba matamdadi I gumna sangnangba lin makak ama magi khuraida naplaga leramki madu ubada basantadu kanna lauraga makhong adu phrang kawki mahakna adumna torokpa aduda mayamna kaidorage haduna chensinari maduda mahakna magi makhongda lil angangba makak ama nappaga leire haina kanna adum lauri adubu mayamna yengba matamdadi karisu ukhidi maduda mapana hai basanta kadai none nang lin hai dubo basanta na ingangna hojikta agi khongda sangang balin maka ama nappaga lehobni maduda mayamna yarase hojikti ne napamdraba natro yumda halasi asumna haina duna makhoi mayum lomda parap kanarakli matam aduda ahan amana basanta nangbu tasengna lin makak tu ukhibrane au hoipu ngasai soina hawai hiklingai lin makak amasu uki madu ubodagi khuisu yumda kar isine basanta ki wafam aduda nupa amana hera basanta labuk linga haina ba hangkung man badu waramgani da noisu bapti phai he as natimi labuk lindu waradi makhong palwidro hawjik ki city asengbagi linduni maduda mana makak oibagi wani asumna ngangnari ngasai basanta da wa hangakhiba hanaduna hai ngaikho madu afaba khudamdi oiroi ko aduna ibungo minoi basanta si maiba maibi amutang tanathu ngasi dasu ama lai woknaraga laikhidredana hoi khura ai sodina jingthoke asumna makhoi labuk kanarakpa singatu wari sana asum lakpana magi yum yongnakhre numit adugi nukthilgi pung ani helakpada basantagi mapa minoina laikai adugi maiba thambalbu unaba lakhi asumna basantagi mapa minoina maiba thambalbu unaraba matung makhoina ukhiba amati basantada tholiba thodok kudimak tamki wafam punamak taraba matung maiba thambalna ibungo nangna hariba wafamduna asumba oirabadi thabaksi araibadi oigadaba mandi hai adubu kari kamdogano haibadu ai ngahak leraga nakhoida lage aduga yengsi ko asumna maiba thambalna hairakba aduda minoisu hoi haiduna mayumda lakhi mahakna mayum yobada ngarang lembada thokhiba aduga chap manana basantadu masa ngamdre haiduna basantagi mamana seba tawduna leirami asuk thuna sonjillakpa asida basantagi mapa minoidu pakatpana loire kanba ngamlaroidra haiduna mipairai adubu karidi tawruni maiba lakpa ngaiba takhi numit adugi numidang wairamda maiba thambaldu parprap lakhi aduga minoigi sumangda lepaga minoibu kauri maduda minoidu taraduna mapanda chenthori aduga khura yobiredana imungde hekta changasi angangdu chulon paron lon ba hori ai kari tawdamno khangre hai ngaikho ibungo tapna tawsiko phingumsi lining thawbu sena khoirom jau ko asumna hainaduna maiba thambaldu imungda changaklei aduga basantagi khudangda paiduna mihun jengi matamaduda maiba thambalna is hairaga mamit usillaga tumina lei maduda minoina khura kari tawrage angaksi kamai tawdino ibungo nangi khurabu waroganu ko angang sigi thawai mangadi masada amata yawre magi akoibada koichat chatuna leirene aduna ngakse kanba ngamgadaba mandine nang khuradi maiba adugi watabata basantagi mamati mangle haiduna wo khongna kablakle basantagi mapa minoisu ha kano harisibu khura amuktadi isasi kanbiyu ai khuragi khong sokduna khoirumjari isase amuktadi kanbiyu khura ibungo tawhidi aina hena kaning lebani adubu magi thawai sei phajibna ngamhodrene hana thoklaga leiramle aduga amana thokliba thawdoga sei umanglai gi sahum yauri aduna khulna sigi asi thongsei maya karga leirene aduna tapna misibina thulakadori aduna thubata thinghodrabati khulsei mi amata leiba ngamlaroi aduna ibungo nang aibu saungko nang khura upai leirodori adubu lai amuktang di khoiramlaga yengsi khulgi ibudo ibeng dauda amuktang nijaduna yabra haibadu yenge ko nangi khura
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯁꯟꯇꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯤꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ खरा तिनकी लाखीदबा पाखंग मचा अमदी नुपा अहन खरदी लमजाव सोरokta adum pulli numit adugi numitangda basantadu mamiti pangdana hipna jagui saba hori maduda mamana kaptuna kaidorage ibungo nangbo haiduna makut adu phajin birami masidagi basantado tumina amuk laikre somda ngahangi laibungda khanna chainaba thohal lamba nupa macha mari adugi manungda ahum adu phamduna wari sanari भाई खुलदु थबक हौख्रेने ए कनो थबक हौख्रेबो तांग तेतगी ससे हाइनरगा कदोंगदि हौरिबो मोइदे अस अदुगी थबकु नतेमी हो खुलदो मी सिबा हौरिये ए असेंबेरो हाइसा फरेने अदुदि केस लेतना मी हाके हाइरदि लाइबुंगता करन ताबसना मा फरे हा केस पुदि लेतेबु लाइना ओइना चैराक पिरादि सिबा नतना उपाय लेरोय हे अस अदुदा इखोइना मथा सागदब नतेदा लोइना सिखरदि फान्दुम फरन कान्देसे पाउसाम नुगाई पोचे खरगा लौरकिसि असुमना ngahan laibungda khana sainaba thohalamba makoi mari adugi manungda ahumdi khulgi awa ana misi mina nangba adugi pau tabada harawnaki somdana khul aduda leiba saubuldu magi nupiga kaithilda hawai yoluraga halai ngahan khaidi magi nupi mathanta hek chatpani adubu khulasi mawong ama torokliba sida चावल सुयावना कैथेलदु सतलिबनी मखोयदा नतना मियोय खरसु सतमिनरी असुमना मखोयना लाकपना खुलगी लाइबुंग अदु योरकपदा लाइबुंग अदुगी मरमदा वारी सानरई इबुंगो चावल हंदक खुनसिदा थोकलिबा थौदोक्सी लाइबुंगदा मै थालंबा लाइगी कमिटीगा सुखनखिबा नंदा बाबुननी हाइदना सिबोन हाइनरिबा सिबु सुमलबा जालो मदुदा चावलना मदुवाइदि किया थाजादेदा मादी अदुगुंबा तौगदबा मिनति अइना मासे मसमुना खंगी माना लौरिबा नुपीदु खुलसिदगिनी हाइदना सही खुदिंगिनी लाइ हरावबदा माना मैगी सेंसे पिंगना लौरगा लाक्लिबनी अदुना माना सिगुंबा तौरंगनी हाइबती आइदि थाजदेबो हा कनाना खंगबनो मी हाइसे तंबंगम नति कनाना खंगी असुकुइना माना खुलसिगी मै थानबिरगा माबु ताथी न चैरई हाइदना माना तौबु ओरमलबसु कनाना खंगबनोदा मधुवैदी थाजदे नंदा बाबू अदु हांगना पुक्सेल पिपा मीना तेदा तादा असुमना ngarang wani sanaduna lakpana khulgi laibung adu yoroklei matam adu nungdangi pung nipan tarakpada mangai riba matam adu ta khulgi laibung adu ta ngarang mi wari sanabagi makol tarai khonjal adu tabada lakliba khunja sing adu karinoni haiduna laibung lomda phat jengsilli aduga मखोइना पाइनरिबा टॉर्चलाइट अदु कापसिंदुना येंगी अदुबु कनामतदि लेबु उरमदे कनामत लेत्रबसु मी लांगबगी खोंजलदि अदुमक ताखि मदुदा खुंजासिंग अदुना कराइदा नुनि लांगिसिबो हाइदुना सुमजिंगलिंगै लाइबुंग अदुगी मामतोपता उगी उसा तिकलगा तासिनबगी मखोलदा सेरेट तारअगा मामतोकी दिन अदुदा बम लौना तासिली खोंजल अदु ताबदा खुंजासिंदु कोइलाउ लाउनरगा माना थोकपा मयुम जौनबा सेनखी असुमना सेनरकपना मागी युम यौनखी असुमना मतमदु हौख्रे थौदोक अदुगी मतुंग नुमिदांगी पुंग 12 हेलपदा खुल अदुगी नुपा मचा गुलुदु ममानबा अमा लुहोंबा चटलुरगा मागी गाड़ी अदु यागना थौदुना लाई महाक्सु लाइबुंग अदु लालगा चटकदौरिबनी खनबदा माथा सारिबनी अदुबु चट्टबदी यादबनीना महाक अदुमक लाक्ली असम लापना महाक लाइबुंग अदु यौसिलक्लै गुलुदु मागी गाड़ीदु कन्ना गंखलगा होरोन हौना खोंगलगा लाइबुंग अदु परप्रप लाननबा होनरई असमना उसिन नाचिन लाइबुंग अदो असोय अंगाम यावना लांथोरई गुलुदु नेना ताना गाड़ी अदु थौरकली तांजा अदुदा मतुंग लोमदा हो हाइना कनानो अमना कन्ना लाउरई गुलुदु करिनोने खंदुना तुंगदा हाइफेट जिंगुबदती लापतकना माइफी की फिजोन सेटपी नुपी अमा लाइबुंग मपादा लेपग लेबा अदु गुलुना उखी मदु उबदा गुलुदु खंगप्रे खंगी मसादु स्वाई लाउखी मसिदगी महाकना गाड़ी अदु कन्ना लेखलगा थौरई महाकना असुमना थौरकपदा मागी गाड़ीगी साइड ग्लास अदुदा येंगुबदा
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯕꯗꯧꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯨꯂꯨꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯇꯣꯡꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯣꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯒꯨꯂꯨꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯊꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯨꯂꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ, ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒꯨꯂꯨꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯛꯂꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒꯨꯂꯨꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯂꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯨꯂꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯨꯂꯨꯗꯨ ꯍꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯨꯂꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕు ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯒꯨꯂꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯒꯨꯂꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯤꯟ ꯎꯈꯤꯕ ꯕꯁꯟꯇꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯈꯤꯕ ꯅꯟꯗ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯟꯗ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯗꯨ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯖꯥꯠ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯦꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯥꯟ ꯊꯪꯖꯤꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ, ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯨꯕ ꯍꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯅ ꯊꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯗꯕ ꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯅꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯆꯥꯎꯅꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯨꯟꯁꯩ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯂꯨꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯟꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯆꯨꯝꯗꯦ, ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯆꯨꯝꯕ, ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ, ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ
masana khnaba tabani matam aduda maiba thambalna wari se amarum da sakhi dawre haukraba thokraba thodok-sing adugi aikoi ingdon pomnaragumsi haujik thokliba hodona asi losinaba amuktangdi sinasi maduda silungmana chumi ibungo thambalna haibase adudi ngasidi numit tare aduna hayeng nong he nganbaga lai committee gi mioi khara chatlaga ngahan sida lai seba toramba maibi maibadu kaururo aduga mukhoi laklaga kari kamdau siga haibadu tanarasi asumna silungmana hario wafam aduda mayam punamak yanakhi masigi matung mayam adu magi yumda hanakhi matam aduda ngasai khulgi lai asi harauramdabana hena fai haiduna ngangkiba nupa aduna laibung adugi mataida hauriba hayen pambi adugi masa amada karigumba muri tauba mami ama hayen pambi aduga thangnana hauriba haino pambi aduda chongkhiba adu haifet ukhi madu ubada nupa aduna karino haujikidudi asumna khallaga mahak mayamna saliba aduda adum satli tansa aduda mahakna laibung aduda hauriba atopa using aduda sana asum jengakpada mangi pambi adugi masamada amuba phiralama thietpa ukhi madu ubada nupa aduna karigi phirano ni mangi sida thilisibo asumna khanna mahak mayamga asum satki phiran adusu nuksitsu sitpanna tabada fere haduna lehori matamadu haukhre numit adugi numidangni mi punamak hayengna kana amuk sigadoriba jano haduna pungning langtaknari asomna khunja punamak loina tumna khrei matamdu ahingi pung ama taraklei matamaduda ngasai laibungda phiran ukhiba laidu harauramdabana hena fai haikhiba nupa aduna tumlingai magi manakongda maibigi sarikki makhol tarakhi khonjal adu tabada nupa adu mamit tapna panglai aduga phamungdagi tapna kumtharaga mamang thong adu tapna hanglaga laibung lomda asom lai asomna mahangna lakpana haujik nupa adu laibung jawri matam aduda nupa adu gyan khanglak tai kadai da noine lairi sidi asomna khallaga uru leirakpada laibung adugi leimang adu ukhi madu ubada nupa adu ki khibana karomda sen sike haina khalaklei amama marak aduda kuichin cheli mahangna asomna chelakpana usinna chin mahak laibung adudagi lanthoraklei masidagi mahakna mathwai hingnaba mayum taba lambiromda kanna asum chelai mahakna asumna asum chelakpada magi matungda kanagumba ama asum innarakpagum tawki mamga mamle kiga kire nupa adu chenba ngamdrei masidagi nupa adu upsinduna tusali maduda mahakna kana lege aibu amukta kanbiyo haina kana lauki mahakna lauribadu laibunggi manakta leiriba yumsing aduna taki adubu handak thokliba thaudok aduna tariba khonjal adu laigi oiramgani khanduna kanasu thongnarakidi masidagi nupa aduna asum chelakpada laibung adugi get adu mahakna ukhi madu ubada mahakna khangle mahakna ngasaidagi siliba si yumda nati laibunggi akoibada senduna leire haiba mahak wakhal lakhi adugu mahak get adudagi maikai yenglaga mayum tagataba lambi adomda sengi haiduna khangchen cheli matam aduda nupa aduna karigumba amada mathaba adu yesanki maduda nupa adu gulugumna hit haina sor phungatki aduga mahaksu laibung adugi get aduda i woduna sikhi masaki matung mathangi nonganbada nupa adu koithi thinarei matamduda nupa adu laibung aduda i woduna siramki misi adu ubada khulgi miyam punama yamna kinakhi aduga laibung aduda ngangba saiba tawba yade haibasu khangnakhi asumna nupa adu poloina ba sem sanakhi aduga atopa lai committee gi miyoi kharana laibung aduda lai gi thogal tawramba amaiba singadu kaurunabagi damak chaknakhi wariya sigi ani suba tangkak matang asita lojari mathangi ahum suba tangkakta kari kamdo wage haibadu mayam punna gaiminarasi